Union Finance Minister Nirmala Sitharaman pra AI Enhanced Tool Room Dimapur te inaugurate kurishe, Nagaland te skill development aro industrial training laga dangor boost mark kurikena. Biswanath District Police pra duita manu ke arrest kurishe, kun khan laga hath te copper plate paishe, tate 1818 East India Company laga emblem aro British monarchy laga symbol banai kena thakishe. Tai khan Biswanath te rupees 20 lakh te bikabole plan kuri thakishe kuishe. Assam Juria te thakia maiki ekjun organ ulai di kena Kolkata te bikri kuribo thakia toh polai jabole parishe, juntu piche te Nagaon district te ekta shocking kidney trafficking racket khulasa hoishe. Gang pra bishi bhag jawan khan ke target kurishe, specially minority dominated areas khan laga. West Bengal laga Uttar Dinajpur te NIA pra MBBS student Janisur Alam ke terror links laga suspicion opor te arrest kurishe. Family koi ase ki Nisar toh ekta shant aro studious student ase aro tai ke ki karne arrest kurishe nabuje kuishe. Hello viewers, moi ase Renchimi Himjoy, apni sob ke NLTV Prime Time Nagamese te swagat kuri ase. Ebi sabo aji laga khobor khan. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman pra AI Enhanced Tool Room Dimapur te inaugurate kurishe. Nagaland te skill development aro industrial training laga dangor boost mark kuri kena. Minister laga etu visit toh Kiphire Aspirational District opor focus thakishe, kute tai pra health, nutrition, agriculture aro women focus program laga ground te jai thakia kam ke review kurishe, India laga Aspirational District Initiative laga under te. This visit was focused more on going to the aspirational district, which is Kiphire. And not just going to Kiphire, but also to understand how the aspirational districts, the targets and the goals which were set, even as India's 112 aspirational districts plan was started off a couple of years ago, and essentially reaching the saturation point in health, education, nutrition, farming, women's empowerment, and so on. So, all over the country for the 112 districts, aspirational districts, the Prime Minister himself has a review done every month when he holds his Pragati program. Pragati is a program which the Honorable Prime Minister holds via video conferencing, linking up with the districts and the district administration so that he is directly informed of the progress of various schemes which are launched, one of which is aspirational district as well. So while she monitors it every month, for us as ministers, we go to the Northeast, particularly the Northeast. Ministers are expected to visit at least once, one minister a month, and it may be that some months we have four of them visiting, each one visiting one state and so on. So all of us together put together, 700 visits have been completed by ministers till now. Prime Minister himself has completed 70 visits to the Northeast. Now, in that process, whenever we come, we do two things. At least I make it a point to do two things. One, visit the aspirational district, see what the progress is, whether saturation has been achieved in many of these socio-economic indicators, women's empowerment, health, nutrition, education, farming, and so on. Also, to make sure that when I go, I take the banks along so that credit outreach program can be held, where retail loans or farming loans or personal loans or business development loans or startup related loans or industrial development loans, which are for MSMEs in particular, are all at one go taken up. So before I decide a date, the banks come to that region, go village after village, ask people as to who's eligible and who's not got, who wants to, if they wish to, that is, there is no forcing anybody. So if they want to take a Mudra loan, which is collateral free, and want to do their business, they are welcome to. Or if there's a KCC loan which somebody needs, they have to give the. So they do this exercise prior to my visit, and on the day of my visit, they extend the checks which are agreed upon. Say, person wants a loan, that is extended. If somebody doesn't want, no compulsion. But it can be in farming, it can be on women's businesses, or it can be setting up a small industrial unit, or you're buying a scooter for yourself, or something else. You want to add a room to your house, anything. So all this at one go is done during my visit. They give the checks to those eligible people. So the lead bank is with me. Here in the case of Nagaland, it's the State Bank of India. Then you have the Small Industries Development Bank of India. Then you have NABARD. Then you have farm loans and so on. So that Nagaland State Commission for Protection of Child Rights pra November 15 te Hotel Saramati Dimapur te Building a Child Friendly Media laga 18 workshop organize kurishe Dimapur Press Club logote mili kena. Alun Hangsing, NCS retired chairman pra keynote address dishe aro Imli Mongla, Special Public Prosecutor, FTSC Dimapur pra child rights opor media laga roles aro responsibilities laga kotha kurishe. Let me begin with a simple truth. Words heal, words also wound. A single headline, a photograph, or a hashtag can protect a child's dignity or destroy it forever. And the law, including the Protection of Children from Sexual Offences 2012 and the Juvenile Justice Care and Protection Act 2015, and our constitutional values require that we always choose protection over a hashtag. India has the world's largest population of children. When we ratified the United Nations Convention on the Rights of Child, we promised every children participation and development. Our constitution mirrors that promise. I will just go through some of the articles which mirror the rights of the children. Article 14, it guarantees equality before law. Article 15(3) empowers the state to make special provision for children. Article 21, it is enshrined that the right to life in dignity, which includes privacy and the directive principles of the state policy, particularly Article 39F, reminds us that childhood must be protected from exploitation and moral or material abandonment. Yet, many a times, in a rush for clicks or breaking news, which the media sometimes forgets that one careless disclosure can scar a child's life forever. Now, before going in depth, I want to say something that I wished that today, not only the press, but it would have been better if we had called the village councils of the nearby Dimapur, and there are so many YouTube content creators these days. So it would have been better if the congregation, it would have made the congregation even more fuller instead of just the press, because I'm sure the press are more aware, like, of all the rights so far. However, those content creators in the village councils or the chairmen of the nearby villages, they are need to be, like, taught more on this topic than the press. That is what I feel. Now, I do not say that, just a while ago I have said that most of the time the media do things in rush for clicks or clickbait or, like, for breaking news. I'm not saying this to criticize the media. I see this as a reminder that the privilege of a microphone carries the burden of conscience. When a child becomes the center of a story, the usual rule of journalism must give way to deeper ethics and empathy. Now, let us look closely at the legal foundation that governs your responsibility. Let me begin with a simple truth. Words heal, words also wound. A single headline. Union Minister of Finance and Corporate Affairs, Government of India, Nirmala Sitharaman pra Nagaland Tool Room and Training Center, Dimapur te AI and Future Center of Excellence inaugurate kurishe. SIDBI aro Business Association of Nagas, Women Entrepreneurs Network Nagaland, Nagaland Hotels and Restaurant Association majote ekta MOU bi exchange hoishe. CSR not finding any activity worthy of being supported in Nagaland, and that has also been the voice of the Honorable Chief Minister of Nagaland to me a few years ago, several years ago, must be around 1920, 2020, or even 19. And since after that, we planned the CSR conclave. That was in 2022. We made sure quite a few companies who had no manufacturing or servicing center in Nagaland and otherwise who had no reason to have their CSR spent here in Nagaland. But we convinced them that they should also partake in this, and that conclave was held here in Nagaland with so many participants who came here to support several activities. Since after that, steady flow of CSR is coming into Nagaland, and also purpose-driven CSR support are also being tailor-made. In the purpose-driven tailor-made CSRs which are coming into Nagaland, I bring the two institutes, one of Kohima and the other one here in Dimapur. In Kohima, a central government-run institution called the NIELIT, which gives training in electronics-related activities. And here in Kohima, the state-run unit, which is the NTTI, have each got their own CSR support for training Naga youth in advanced production techniques or in coding or adapting local, like handloom, like skills that you have to become a lot more AI driven. There, the Tatas have come in to also train youth for activities which lead to semiconductor manufacturing technology. So the Kohima Center, Tatas have come in with their CSR and with their experts who come in as master trainers. Whereas here, only a few weeks ago, I requested Sri BVR Mohan Reddy to come and do something here, which is doing all over the south. His last attempt, or which is all running, the last one in addition to the others which he is running, is in Visakhapatnam. So, in passing for something else, when he came to meet me, I requested him, "I am likely to go to Nagaland. I would like to have this kind of a skilling youth which you're providing in Visakhapatnam, in Bengaluru, in Hyderabad, and so on. Why doesn't your foundation want to do it in Nagaland?" He said, "Why won't I want to do it? Certainly come," and readily accepted. So I am indeed very grateful to Sri BVR Mohan Reddy. His offices, his foundation, he lives, everything is in Hyderabad. From there, it's easy to do it in Bengaluru or to Cherry Blossom Festival juntu Shillong te pra loi ase, etu homoi te manu bishi ahi kena ekta grand comeback banai she koishe. Festival laga shuruat din te tu The Script aro Nora Fatehi aro Jason Derulo khan pra bhal performance dia khan feature kurishe, juntu pra jaga ke ekta musical hotspot hoi jaise koishe. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma pra Shillong's unmatched music culture ke khushi janaishe aro festival ke outstanding aro memorable shuruat koi kena organizers khan ke congratulate kurishe. Shillong Lajong do SSA Stadium Shillong te Rangdajied Jeet United ke 3 by 1 pra harai kena first ever SSA Super Cup jitishe. Rangdajied Jeet pra Danielson laga modot pra 25th minute te lead loise hoile bi half time nohoa agete Lajong pra penalty shoot mari kena score equal kurise. Lajong pra second half te momentum uthaise. Wilbert Do 55th aro 72nd minutes te duita goal mari kena jitibole modot kurise aro player of the final laga title jitise. Rangdajied tu tai khan laga fans pra mazbut support kuria piche te bi fight back kuribole para nai. Chief Minister Conrad K Sangma, Sports Minister Wailadmiki Shylla aro alag officials pra match attend kurise. Lajong tu jita nimite rupees 2 lakh paise aro Rangdajied pra rupees 1 lakh paise. Prize ceremony homoi te Langsining ke Shillong Premier League 2025 jita nimite honor kurise. Chief Minister pra nutun SSA Champion Cup nimite trophy launch kurise. Directorate of Sports aro Youth Affairs pra future SSA football event ke support kuribole extra rupees 10 lakh elan kurise. Meghalaya Cricket Association pra Khasi Youth League laga Mawshynrut Khasi League T20 tournament ke support kurise, juntu Khasi youth majo te cricket promote kuribo. MCA pra technical guidance aro modot dibo competition ke aro strong banabole. Association khan ija Garo Hills te bi cricket development initiatives expand kuribole planning kuri ase. Manu bishi sports laga access pabole. School programs, coaching camps aro training centers laga through recent grassroots efforts pra indigenous players ke competitive cricket te anibole help kurise. Mizoram Governor General Dr. Vijay Kumar Singh pra Raj Bhavan te pra Janjatiya Gaurav Varsh 2025 laga state level observance inaugurate kurise, juntu Bhagwan Birsa Munda laga 150 birth anniversary commemorate kuri kena. Program tu Birsa Munda aro Mizo tribal leaders khan floral tribute di kena shuru hoise. Attendees khan ke address kuri kena Governor pra Mizo community khan ke cultural identity uphold kuria pra khushi janaise aro government efforts khan ke appreciate kurise. Eklavya Model Residential School khan pra tribal students uplift kuria khan milai kena. Tai pra Prime Minister Narendra Modi vision logote align kuria inclusive development opor tarif dise aro growth to environmental protection logote balance thakibole lage koise. Dui tin public exhibition pra tribal crafts aro products khan feature kurise aro celebration laga ekta hissa te food stalls khan bi khulise. Biswanath District Police pra duita manu ke arrest kurise, kun khan laga hat te copper plate paise, tate 1818 East India Company laga emblem aro British monarchy laga symbols banai kena thakise. Etu operation tu Jinjia Police pra kurise, tai khan pra buyers laga role play kuri kena accused khan ke dhurise. Arrest kuria manu khan laga naam tu Hemanta Gogoi aro Mintu Bora ase. Police khan laga hisab te accused khan pra etu copper artifact tu Karbi Anglong pra anise aro Biswanath te rupees 20 lakh te bikabole plan kuri thakise. Copper plate te Labkush Das, Puila Barishal laga collector laga naam, patta number 055, patta holder number 041, serial number 078 aro British Royal Insignia aro East India Company laga lion emblem engrave thakise. Police pra Biham Pukhuri te operation kuri kena Swift gari pra etu item recover kurise. Duita accused ke etia puchtach kuri ase. ক'লে নি আছিলে বস্তুটো? ক'লে নি আছিলে? হা? তাকেতো, ক'লে নি আছিলে? গ্ৰীণ আছিলে নে নি আছিলে? কি কৰিবৰ কাৰণে আনি আছিলে? মানুহজন কিনিব লৈছিল। ক'ৰ হয় তেখেত? মানুহজন চিনি নাপাওঁ। কিনিম বুলি কৈছিলে? ক'ত তেখেত আহিম বুলি কৈছিলে? ক'লে? গ্ৰীণ আছিলে। আচ্ছা, তেখেতক চিনি নাপায়? নাপাওঁ। তেনেহ'লে কেনেকে গম পালে? চিনি নাপালে কেনেকে কণ্টেক্ট কৰিলে? এই চাৰি ল'ৰাজন আছিলে। কি নাম? বাবু বুলি, মুছলিম ল'ৰা। আচ্ছা, কি নাম ক'লে? বাবু, বাবু। বাবু। অৰিজিনেলটো নাজানে, বাবু মাতো আৰু। অঁ, তাৰপিছত? তাৰপৰা তেখেত লৈ আহিলে ইয়ালৈ। অঁ। তাৰপৰা পিছত আৰু আমাক তাতে ধৰিলে খেৰবাৰীতে। কিমান টকাত বিক্ৰী কৰিম বুলি ক'লে? এনেইতো আমিতো 20 লাখ টকা কৈছিলোঁ। অঁ। কিন্তু তেওঁলোকে 2 লাখমান টকা দিম বুলি কৈছিলে। ক'ত পাইছিলে বস্তুটো? Ekta significant development te Jayanta Kon, kun Upper Assam laga dangor Bihu communities logote juria ekta prominent organizer ase, tai November 15 te CIT laga age te jaise. CIT pra Kon ke investigation nimite matise, juntu ekta Bihu event logote related ase kote singer Zubeen Garg pra perform kurise. Kon to etu program te Zubeen Garg ke anibole arrange kuria ke ki organizers te ekta mani ase. CIT pra tai logote kunba jankari lobole umid kuri ase, jinika Zubeen Garg ke event te kun coordinate kuri kena anishe. Program laga financial aro organizational detail, performance kuribole ki communication aro arrangements kurishe, event logote link thakia irregularity nohole rule violation thakishe na nai, etu khan ase. CIT sources laga hisab te Kon laga statement investigation ke clear kuribole important role hobo koishe. Assam Education Minister Ranoj Pegu pra announce kurishe ki December te tripartite meeting lobo. Kote Centre, Assam Government aro Rabha Hasong stakeholders milikena Rabha Hasong Autonomous Council ke Sixth Schedule te anibole discussion kuribo koishe. Etu toh constitutional safeguards, autonomy aro development rights opor focus kuribo. Janjatiya Gaurav Divas te Doctor Pegu pra Boko Jawaharlal Nehru College te Tribal Boys Hostel laga inauguration kurishe aro Girls Hostel laga foundation stone rakhishe. Duita hostel rupees 1 crore laga ase aro 30 students ke accommodate kuribo. Julti aro bi hostel approve kuribole demand pura kuribole ase. Tai pra higher education te skill based courses anibole lage koishe, tribal students laga employability aro future readiness improve kuribole nimite. Arunachal Pradesh Indigenous Youth Organization pra Naharlagun te Jama Masjid laga construction opor concern uthaishe. Tai khan pra building toh illegally helipad osor te banaishe koi kena allege kurishe. APIYO President Taro Sonam Liyak pra state government aro local district magistrate ke on-site inspection kuribole aro mamla opor te kadam uthabole anurodh kurishe. Tai pra claim kurishe ki mosque toh proper legal clearance nathaki kena banai ase aro authorities pra bhal pra kadam noloishe koile toh organizational toh intervene kuribo koi kena warn kurishe. Tai pra APIYO toh lagishe koile toh indigenous population laga interest ke bachabole protest tayar kuribo koishe. Authorities pra itya tak allegations opor eku jawab dia nai aro mamla toh observation bitor te ase. कहीं में भी कोई भी मस्जिद अगर तोड़ना पड़ने से भी तोड़ेगा, क्योंकि अरुणाचल को बचाना है। क्योंकि अरुणाचल को अगर सच में आज फाइट नहीं करेगा तो कल को हम लोग अरुणाचल कहीं का रहने वाला नहीं है। कदम में सुबह से लेकर रात तक घूमे, आपका हर 10 कदम में आपको एक मियाँ जरूर दिखाई देगा, एक बांग्लादेशी जरूर दिखाई देगा। तो हिम्मत से बातचीत करते हैं, इतना हिम्मत से मीडिया में निकल के आते हैं, तो तुम लोग कल को जब 10% भी होगा, 15% होगा, तब तुम लोग का एटीट्यूड क्या होगा? आज अगर आप ये आवाज को नहीं उठाता तो अरुणाचल आज भी सोया होना था। हम लोग जो ब्योपा पदम पहनते हैं, हम लोग जो तागिन का टोपी पहनते हैं, गालो का टोपी पहनते हैं, उसका जगह में कल को ये लोग स्कल कैप पहन के आएगा। हम लोग जो अपना पारी एजे पहनते हैं, हम लोग अपना जो गालुक पहनते हैं, वो कोट का जगह में कल को वो लोग कुर्ता पहन के घूमेगा। जवान लड़का से लेके मम्मी पापा, बूढ़ी बूढ़ा, आज सबको अरुणाचल में आना होगा। हम कल 11 बजे जो कि संडे मार्केट पड़ते हैं, उसमें इलीगल जो मस्जिद कंस्ट्रक्शन हो रहा है, सच में वो जो आपियो का जो बोलने वाला सही है ना गलत, आप लोग देखिए। It's me Tapur Maing, APYO general secretary, Arunachal का वासी है और आईसीआर रीजन का जितना भी पब्लिक है उसको ये अपील करने आए हैं कि हम कल 11 बजे जो कि संडे मार्केट पड़ते हैं, उसमें इलीगल जो मस्जिद कंस्ट्रक्शन हो रहा है, तो आप लोग उसको देखने के लिए आइए, मतलब देखिए ये सही है ना गलत है। तो हम तो टीम आपियो आप लोग को ये अपील करेगा, जितना भी आईसीआर के रीजन में जितने पब्लिक बैठता है और जितने भी सोशल एक्टिविस्ट है और सीनियर लीडर है और स्टूडेंट लीडर है और यूथ है और ऑर्गेनाइज जितने भी है, आप सबसे मैं अपील करता हूँ, जितना स्टूडेंट फ्रेटर्निटी है, आप सबसे अपील करता हूँ कि आप आके इस जो कि सच में वो जो आपियो का जो बोलने वाला सही है ना गलत, आप लोग देखिए, ताकि आने वाला समय में, क्योंकि आपियो जो काम कर रहा है वो शायद आदमी को सही, किसी को के बोल रहा था कि ये रिलीजन पे क्यों, हम रिलीजन पे किसी नहीं है, जो इलीगल है, इलीगल को हम लोग हमेशा बात करें, क्योंकि because हम भी एक लॉ में बांधा हुआ है हमारा, जो कि कानून को हम भी रेस्पेक्ट करता है, इसलिए आप लोग पब्लिक लोग आइए, उसमें वॉच कीजिए कि एग्जैक्टली ये क्या है। आपियो तो सिर्फ अरुणाचल का एक वॉइस है, जो भी करना है हमारा आम जनता ही करेंगे, आम पब्लिक ही करेंगे। हम लोग तो एक वॉइस राइज कर रहे हैं कि because of indigenous का लैंड और कल्चर को बचाना है, तो हम लोग अपना कल्चर और लैंड को प्रिजर्व करने के लिए हम हमेशा बात कंट्री था, जोरास्ट्रियन लोग का कंट्री था, खत्म हो गया। अब इराक देखिए, वो क्या का कंट्री था? जोरास्ट्रियन ज्यूस लोग का कंट्री था, वो खत्म हो गया। आज हम लोग का अभी अरुणाचल में देखिए, वेस्ट बंगाल, अभी रिसेंटली आप एक दो महीना पहले भी आप देखा है, बांग्लादेश का आपका जो वहाँ का जो अभी present prime minister है ना, वहाँ का care taker prime minister क्या बोला है? चाइना हम लोग का समय दो, हम लोग का साथ दो, ये north east seven sisters को हम लोग एक अलग पार्ट बना देगा। अभी चिकन नेक जो है, जो इंडिया को हम लोग का नॉर्थ ईस्ट से जुड़ता है, that's only 20 kilometre. वो 20 किलोमीटर में पूरा बांग्लादेशी भरा हुआ है। अगर कल को वो लोग वहाँ का ट्रेन पटरी से लेके वो जमीन को पूरा कब्जा कर लेगा तो हम लोग इंडिया से automatically cut off हो जाता है। तो वो सब इशू उसको कौन उठाएगा? बांग्लादेशी वहाँ में वो लोग प्राइम मिनिस्टर ऐसे बोला और वो लोग आदमी Juria te thakia maiki ekjon organ ulai di kena Kolkata te bikri kuribo thakia toh polai jabole parishe, juntu piche te Nagaon district te ekta shocking kidney trafficking racket khulasa hoise. Gang pra bishi bhag jawan khan ke target kurishe, especially minority dominated areas khan laga. Group pra tai khan ke state bahar te kam dibole wada di kena tai khan ke thokai thakishe koishe. Victim laga hisab te Noor Jahan aro tai laga mota Ramzan Ali pra tai ke kam dibole wada dia piche te Kolkata le loi jaishe koile tai ke kidney trafficking network logote handover kuri dishe. Gang pra documents forge kuri dishe aro maiki ke affidavit sign kuribole bi dishe koile tai pra tai laga kidney voluntarily donate kuribole mon jai ase koi kena claim kura laga ase. Racket te juri kena thakia aro bi duita members Eliza Begum aro tai laga mota Moinul Haki ke bi victims khan loi kena trafficking operation te assist kuria te accuse ase. Etu piche te victim pra Noor Jahan, Ramzan Ali, Eliza Begum aro Moinul Haki khilaf te Nagaon SP office te formal complaint darj dishe. Etu ghatna pra Rupohihat area te tension ani dishe koile illegal kidney smuggling network thakibole koi kena shak kuri ase. Prime Minister Jan Dhan Scheme laga bitor te center pra Manipur laga Maram Naga tribe khan nimite rupees 9 crore development program sanction kurishe. Maram jati laga population tu 50,000 estimate ase aro Senapati aro Kangpokpi district te thake. Official report hisab te annual amount sanction hua tu bishi welfare projects nimite ase, juntu khan hobo Pradhan Mantri Awas Yojana implementation, PM Ayushman Bharat aro Anganwadi centers, community halls aro pani storage facilities banabole dishe. Funds tu Maram community laga traditional morungs, cultural heritage aro ancestral practices preserve kuribole rakhi kena ase. Officials pra report kurishe ki government laga development agenda tu development for everyone together with trust progress laga ethos te bhabna ase. Mizoram te ahi thakia Lai Autonomous District Council polls karne Bharatiya Janata Party pra 10 ta candidates laga naam list kurishe. LADC polls tu December 3 te lobole ase. BJP Mizoram Unit President aro sitting MLA K Bichua pra atta candidates laga naam tu Thursday te janaishe aro bachia duita laga naam tu Friday te janaishe. Bichua pra koishe ki Busa 25 seat te BJP pra contest kuribo na nai itya tak confirm hua nai. Tai itu bi koishe ki development for Lairam tu BJP karne main political agenda thakibo. Wednesday te ruling Zoram People's Movement, main opposition Mizo National Front aro Congress pra council polls karne tai khan laga candidates naam release kurishe. ZPM pra pura 25 seats te chunav te hissa lobole, MNF pra 20 seats nimite naam dishe aro Congress pra 12 nominees laga naam fill kurishe. Karnataka Pradesh Youth Congress Committee pra Bengaluru te protest kurishe state election te large scale vote chori laga ilzam lagai kena. Protesters khan pra Election Commission aro Centre ke electoral irregularities laga inquiry opor demand kurishe. Protest tu alag alag states laga election te vote chori hua laga arop lagaishe. Protesters pra Election Commission aro Centre ke electoral irregularities laga investigation demand kurishe. Freedom Park te Indian Youth Congress laga leaders Uday Bhanu Chib, Manish Sharma aro KPYCC President Manjunath Gowda logote senior Congress leaders pra protest lead kurishe. Protesters pra Election Commission office bi march kurikena memorandum submit kurishe. Congress pra Haryana 2024, Karnataka aro Maharashtra polls te bi vote theft laga arop lagaishe. Rahul Gandhi pra poll results laga in-depth review kuribole wada kurishe aro koishe ki unfair election te jeet manzur nai. Bihar te NDA pra Mahagathbandhan ke harai kena power retain kurishe. Bihar Muzaffarpur district te Saturday din ekta ghor te ju ulaishe. Hadsa te khandan laga panchjon manu murishe aro alag panchjon toh bishi biya pra jokhom hoishe. Deceased toh Lalan Shah, tai laga ama, maiki aro duita bacha koi kena identify kurishe. Jokhom hua panchjon manu ke osor laga government hospital te admit kurishe. Deputy Superintendent of Police Suchitra Kumari pra koishe ki hadsa toh ward number 13 te Shah laga ghor te hoishe koile panchjon manu murishe. Locals pra ju ulai dikhi kena jaga te jaishe aro fire control room aro local police ke hadsa opor alert kurishe. गेना शाह के यहाँ जो है वो third floor पे आग लग गया, जिससे कि पांच लोगों की मृत्यु होने की पुष्टि हुई है। चार लोगों को आइडेंटिफाई किया गया, पांचवा भी आइडेंटिफाई किया जा रहा है। और पांच लोग घायल हैं, जिसमें से चार एसकेएमसीएच गए हैं और एक जो घायल है अर्जुन कुमार, उसकी स्थिति ठीक है, तो वो 13 में। Political veteran Bihar Chief Minister Nitish Kumar pra state te NDA alliance ke lead kuri kena election te jitishe. Opposition leaders aro kunuba analyst pra state lead kuribo karne tai laga health, age aro ability karne sawal uthaishe. Hoilebi Nitish pra jiti kena tai khan pra koi thakia toh galti ase koi kena proof kurishe. Nitish toh Bihar College of Engineering te puri thakia samay pra politics te involve thakishe koile tai 1985 Bihar Assembly election te bi jiti kena first time karne MLA hoi jaishe. Aro itya toh tai NDA te seat jiti kena Bihar ke lead kuribo koishe. Lalu यादव, नीतीश कुमार सभी जेपी आंदोलन के प्रोडक्ट हैं। जेपी आंदोलन एक बिल्कुल अलग आंदोलन था और जेपी आंदोलन में बहुत सारे लोग निकले, उसमें ये लोग काफी यंग थे और निकले। अभी नहीं, उस समय तो नीतीश का vote support base था भी नहीं। नीतीश तो एक लालू के काउंटर में खड़ा किए गए थे, लेकिन आज वो स्थिति नहीं है। व्यवस्था ध्वस्त था, तो उस ध्वस्त को पटरी पर लाने का काम ठीक से, कि थाने में एफआईआर दर्ज हो, अपराधियों में भय पैदा हो, अपराधी गिरफ्तार हों, लोग रात के समय भी बच्चे बच्चियां निकल सकें, कोई व्यापारी अपना दुकान खोलें, सब करें, ये सब स्थिति उन्होंने लाई है। हालांकि चुनाव के पहले के कुछ महीनों में इधर अपराध बढ़ा है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि ऐसा संगठित अपराध बढ़ा है जिसको सत्ता का संरक्षण हो। नीतीश जी ने सत्ता में आने के बाद जो महिलाओं के उत्थान के लिए काम किया है, वो ऐतिहासिक है। बच्चियां स्कूल जाएं, पढ़ें, आगे बढ़ें, इसके लिए उन्होंने लड़कियों के लिए वस्त्र, उनके स्कूल जाने के लिए साइकिल, उनकी पुस्तकें, उनको स्कॉलरशिप की घोषणा की। जो 10वीं पास करेगी इतने नंबर से, उसको इतना पैसा देंगे, प्रोत्साहन दिया। जो 12वीं पास करेंगी उनको इतना देंगे, जो बीए पास करेंगी इतना देंगे, जो कंपटीशन में क्वालिफाई कर जाएगी। Itya ami khan khata break ta loi naiwo, sai thakibo NL TV. Welcome back. Aro ekhin news janai dibo. Karnataka forest officials pra Mysuru te human tiger conflicts rukhabole ekta super plane shuru kurishe. Kile mane 20 opor tigers busti osor te dikhi paishe. Officials khan pra manu khan ke face mask dishe koile manu khan laga chehra bonai kena ase. Tigers khan ke tai khan ke sai thakia nishina mehsus kuribole dibole aro attack kuribole nadibole. Tigers laga movement track kuribole thermal drones bi use kuri kena ase koishe. Forest Minister Ishwar Khandre pra forest laga kinar aro busti laga osor te cameras lagabole, patrolling kuribole, awareness drive cholabole aro watch camps banabole instruction dishe. Jodi tiger khan livestock opor attack kurile toh rescue teams 11 logote jaldi patabole koishe. ಬಂದಿದೆ. Night thermal drones temperature ಮೇಲೆ work ಆಗಿ ಆ ಪ್ರಾಣಿನ ಹಿಂಬಾಲಿಸಿ ಅದನ್ನು ಎಲ್ಲಿದೆ ಅಂತ ತೋರಿಸ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಡ್ರೋನ್ ಟೆಕ್ನಾಲಜಿ ಬಂದಿದೆ. ಅದರಿಂದ ಡ್ರೋನ್ ಇದಕ್ಕೆ ತುಂಬ ಉಪಯೋಗ ಆಗ್ತದೆ. ಮನುಷ್ಯನ ಫೇಸ್ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಮಾಸ್ಕ್, ಅದನ್ನ ಈಗ ನಾವು ಸಾಮಾನ್ಯ ಹುಲಿ ನಮ್ಮ ಮುಖ ಕಂಡ್ರೆ ಎಲ್ಲರೂ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಮನುಷ್ಯನ್ನ, unless until it is injured or strayed ಅಥವಾ ಮರಿ ಜೊತೆ ಇದ್ರಷ್ಟೇ ಅದು. ನಾವು ಹತ್ರ ಹೋದ್ರೆ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಅದರ್ವೈಸ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಮಾಡಲ್ಲ. ಇದನ್ನ ಕೂಡ ನಾವು ಮಾಡಿ ಮಾಸ್ಕ್ ಅನ್ನ ಹಿಂದೆ. Delhi Police pra tinta manu ke dhurishe, juntu de duita do Haryana laga Al Falah University pra doctors ase, kun khan Doctor Umar Nabi logode jaan pehchan ase koi kena officials pra Saturday de janaishe. Doctor Umar Nabi do Red Fort osor de juntu car phutishe, etu laga driver thakishe. Etu detentions do Friday rati Delhi Police Special Cell aro Central Agencies pra Haryana laga Dhoj, Nuh aro aspas jaga khan de raid ja piche de dhuri loishe. Sources hisab de special cell ke ekta National Investigation Agency team pra modot kuri kena Al Falah University doctors Muhammad aro Mustaqim ke Nuh de pra giraftar kurishe. Taijon do Doctor Muzammil Gani logode allegedly connect kuri kena thakishe, kun ke bi white collar terror module de puchtach kuribole giraftar hoi kena ase. Tai khan do Doctor Umar Nabi laga bishi karib sathi thakishe koi kena sources pra khobor dishe. Initial interrogation de khulasa hoishe ki ekta dhuri loi kena thakia doctors to blast laga din de Delhi de thakishe. Tai do National Capital de All India Institute of Medical Sciences de interview nimite jaishe koishe. Etia Muhammad aro Mustaqim ke puchtach kuri ase koishe. Delhi Metro Rail Corporation tu Saturday din Lal Kila Metro Station de duita entry gates wapas khulishe. Etu tu hoile Red Fort osor de bishi biya bomb blast hoi kena 4 din nishina bon thaki kena khulishe. Monday sham de Red Fort osor blast pra osor jaga khan jaldi lockdown kuribole ulai jaise, juntu karan olop din karne aha ja kuribole bon thakishe. Delhi Police pa duita manu, Andhra Pradesh laga Sunil Kumar Reddy aro Uttar Pradesh laga Ayush Semwal ke giraftar kurishe. Taijun pra manu khan ke thokai kina online investment scam chula pra. Accused khan pra victims khan ke through online investment scam pra rupees 50 lakh nishina thokaishe kuishe aro fake investment advisory platforms, bogus incentives schemes aro counterfeit crypto trading interface chulaishe kuishe. West Bengal laga Uttar Dinajpur de NIA pra MBBS student Janisur Alam ke terror links laga suspicion opor de arrest kurishe. Alam kun Al Falah University Haryana laga student ase aro Ludhiana de buhia manu ase. Surajpur Bazar pra arrest kurishe, ketia tai ancestral ghor pra wedding ceremony attend kuri kena ahi thakishe. NIA pra ekta itia tak blast de Janisur laga alleged link details dia nai. Alam ke Siliguri loi jai kena questioning aro investigation kuri ase. Family koi ase ki Nisar do ekta shant aro studious student ase aro tai ke ki karne arrest kurishe na buje kuishe. Etu arrest to Red Fort blast hua piche de hoishe. Nisar जो है वो भतीजा लगता है। हाँ, वो कल सुबह गया सुरजापुर बाजार और आधा घंटा जिम भी करता है। इसके अंदर ऐसी पता चला कि उसको उठा लिया है, ऐसी एक को हल्ला हुआ तो हम लोग खोजने गए। दलकोला थाना भी गए तो वो लोग बोला कि नहीं, हम लोग नहीं पकड़ेंगे। लास्ट में एमएलए साहब को इन्फॉर्मेशन किए। उस वक्त तक हम लोग परेशान थे कि आखिर उठाया कौन। तब रात को पता चला, एमएलए साहब को फोन किए तो बोला कि नहीं, उसको एनआईए उठाया है, तो जिज्ञासा बात करने के लिए, पूछताछ करने के लिए। और फिर दोबारा फोन किए तो बोला कि उसको सिलीगुड़ी लेके चलते हैं, एनआईए ऑफिस में, हेड ऑफिस वहाँ है, वही ऑफिस में जिज्ञासा बात के लिए। आप लोगों को क्या लगता है, ये किस लिए उसको उठा के ले गया? ये हम लोग को तो, हम लोग का इलाका पीछे है, हम लोग को तो ऐसे कुछ लगता नहीं है। ऐसे बाद को पता चला, उसको उठा लेने के बाद जो उसका फादर लुधियाना में रहता है, जो हमारा, हमसे छोटा भाई है चचेरा, काका तो भाई, उसको पूछे तो वो बोला कि हाँ, यहाँ भी टीम, तदंतकारी टीम यहाँ आया था और हमसे पूछताछ किया, हमारा मोबाइल खंगाला, उसके बाद घर द्वार सब विजिट किया, कोई किसी तरह का उसको नेगेटिव तो मिला नहीं। तो लास्ट में खाली यही तो बोला उसको कि आपका लड़का तो रहने से बेहतर होता, अपना यहीं क्लियर हो जाता मामला। अब दूसरा स्टेट चला गया है, तो हमको पूरा फिगर दीजिए। तो पूरा फिगर उसका दिया, तो उसका मोबाइल नंबर दिया, उसके बाद उसका यहाँ का एड्रेस दिया, कोनाल गांव, post office, PS, जिला, सब कुछ देने के बाद, तब उसके पास सुनने के बाद भी थोड़ा क्लियर हुए कि वही कोई घटना है जो उसी में ले गया है उसको। इतने ही तक हम लोग जानते हैं। दिल्ली ब्लास्ट के लिए आया था? हम लोग तो इतना तो नहीं कह सकेंगे, ऑफिसर कहेगा क्या ब्लास्ट है, लेकिन वहाँ जिज्ञासाबाद किया था तदंतकारी। Nowgam Police Station Srinagar te Friday rati bomb blast hoise aro etu homoi no jon manu laga mot hoise aro 27 nishina manu jokhom hoise. Khobor hisab te blast tu police pra checking kuri thake homoi te hua laga ase koise. Police pra poila white color terror motel case logote kunuba phuti bole saman khan paise koise, juntu piche te checking kura shuru hoise. Mot hui ja khan majo te Muhammad Shafi Parikun tailor thakishe, aro Arshid Ahmad Shah crime photographer, tai khan bi ase koishe. Deceased laga ghor manu khan pra koishe ki tai khan ke pala manu laga mote tu juntu nimite government ke modot nimite binti kurishe. Phuta saman khan sob Faridabad, Haryana pra thakishe aro police khan checking homoi Doctor Muzamil koi kena ekjon accused logote dhuri kena station te rakhia laga thakishe koishe. Blast te pura police station tu biya hoi jaishe aro case tu October moina te Nowgam te dhamki dia laga poster pa piche te shuru hua laga ase koishe. Police pra CCTV video check kuri kena students, doctors aro imam ke giraftar kurishe. Chhanbin kuri kena Al Falah University Faridabad te phutibole pra chemical khan bishi paishe. Police khan shak kuri ase ki tinjon doctor para bhi terror group cholai ase aro tai khan dusra accused shamil ase na nai etu opor te etia chhanbin kuri ase. इस वक्त अपने माँ बाप का अकलौता बेटा था। एक बेटा इसका पहले ही एक्सीडेंट में मारा गया। अब ये ड्यूटी था श्रीनगर में। मैं उसका फूफा हूँ, मैं उसका फूफा हूँ, हाँ? और हम आपस में भाई भाई, नज़र अहमद और मैं, जो इसका ये लड़का है। तो ये एक्सीडेंट आज हो गया वहाँ पर भी, तो इससे हम सब मायूस हुए हैं, सब रिश्तेदार मायूस हुए हैं। लेकिन अब हुकाम से अर्ज़ ये है कि इसका ये बेटा जो था, घर यही चलाता था सब, तो इसके लिए गवर्नमेंट से अपील है कि उसे अच्छी तरह से उनका देखभाल करने के लिए वहाँ घर में, ताकि वो ख्याल पाले। घर में इसकी बीवी है, बच्चे दो है, लड़का और लड़की। माँ बाप रिटायर है। माँ परेशान है ना, हमने देखा है, अपने बाप को ढूंढा मैंने 2 बजे तक पूरी रात, कहीं नहीं मिला। सुबह गए थे 10 बजे, 10 बजे, 10:30 बजे गए थे। पता चला कि उसकी डेड बॉडी है PCR में, police control room में, उधर बटमालू में। हमारे बाप अलग। क्या इसका वो शॉप चलाए बाहर, वो टेलर का काम करता था वो। सुबह सवेरे इनके पास आ गए थाने वाले कि हमको थाने पे कुछ काम है, कुछ बैग सिलाने हमको, कुछ सैंपल पे करने हमको, उसके लिए हमको बैग बनवाने हैं, आप उधर आ जाओ थाने पे ही। इन्हें बोला आप इधर ले आओ, हम इधर ही करेंगे। उसने बोला नहीं, इधर नहीं हो जाएगा, आप उधर आ जाओ हमारे पास थाने पर ही। फिर वो थाने Punjab Kings pra ahi thakia moina te IPL mini auction noha agete Friday din India players Kuldeep Sen aro Vishnu Vinod logote Australian all-rounders Glenn Maxwell aro Aaron Hardie ke release kurishe. Maxwell tu etu sal finger injury hoikena tournament pra bahar noha agete khali satta match khilikena charta wickets aro 48 runs score kurikena IPL te bhal pra khilibole para nai. Olop homoi piche te tai ke fellow Australian Mitchell Owen logote replace kurishe. Hardie kun ke auction te rupees 1.25 crore pra anishe. Punjab Kings nimite ekta bi match khilia nai aro December 16 te mini auction noha agete release kuri dishe. Indian players Kuldeep Sen kun ekta right arm seamer ase aro Vishnu Vinod wicket keeper batter ke bi release kurishe. Duijon bi final te Royal Challengers Bangalore logote hara homoi VPK squad laga hissa thakishe. Etu thakishe Nagamese Prime Time laga khobor. Etu nishina news aro updates khan pai thakibole sai thakibi NLTV.